Yang ni pơpĭ pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Yôhan pô mơyang. Črăn 14, mă mơ̆ng glông 20 hlâo truh pơ glông 29. Lơm anŭn Yêsu Khua laĭ kơ ƀing juăt tui Ñu tui anai: Hlơi khăp kơ Kâo amra djă hiăp Kâo, hăng Ama Kâo amra khăp kơ ñu. Ƀing gơmơi amra nao pơ ñu, ngă anih dŏ hăng ñu. Hlơi ƀu khăp ôh kơ Kâo, ƀu djă hiăp Kâo ôh. Hăng hiăp gih hmư̆ anai ƀu djơ̆ mơ̆ng Kâo ôh, samơ̆ mơ̆ng Ama Pô pơđar laih Kâo. Dŭm tơlơi anŭn Kâo laĭ laih kơ ƀing gih, kơplah Kâo ăt dŏ tŏng krah ƀing gih. Samơ̆ Pô Pơgang, Pô Jua Adai, Ama amra pơkiaŏ rai amăng anăn Kâo. Pô anŭn amra pơtô kơ gih djŏp mơta, hăng amra pơhơdơr glaĭ kơ gih djŏp tơlơi Kâo laĭ laih kơ gih. Kâo pioh lui tơlơi rơnŭk rơnua kơ ƀing gih. Kâo brơi tơlơi rơnŭk rơnua Kâo pô kơ ƀing gih. Kâo ƀu brơi ôh kar hăng lŏn tơnah brơi. Pran jua gih anăm bơngơ̆t bơngañ, anăm huĭ ôh. Ƀing gih hmư̆ laih Kâo laĭ kơ ƀing gih: Kâo nao hăng Kâo amra rai pơ gih. Ƀlă gih khăp kơ Kâo, gih tơlâo hơ̆k laih yua kơ Kâo nao pơ Ama, yua kơ Ama prŏng hloh kơ Kâo. Anŭn ră anai Kâo laĭ laih kơ gih, hlâo kơ anŏ anŭn jing, kiăng kơ lơm gơ̆ jing, gih đaŏ gưt. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Khua Yang Adai. Ơ ơi yă amĭ ama, adơi amai adơi ayŏng hăng ƀing čơđai mơmuai kiăng khăp. Amăng bơyan Paskha, ƀing ta pơư pơang bơni hơơč kơ Khua Yang Adai, yua mơ̆ng Yêsu Kristô Khua hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai, jao brơi kơ ta tơlơi hơdip phrâo amăng Jua Adai. Samơ̆ hiư̆m ta thâo hơdip amăng tơlơi hơdip phrâo rơnŭk anai, tơdah ta ƀu thâo čơkă jua mơ̆ng Khua Yang Adai, pran khăp mơ̆ng Khua Yang Adai dŏ hrŏm tŏng ta. Amăng tơlơi mơak klă hrơi anai, Yêsu Kristô Khua brơi kơ ta thâo hiư̆m ta dŏ amăng pran khăp Ñu kiăng jao brơi kơ ta. Hlơi khăp kơ Yêsu Kristô Khua amra djă hiăp Ñu. Hiăp Yêsu Kristô Khua pơtô brơi kơ ta thâo Khua Yang Adai Pô Ama, Pô khăp, Pô pap kơ abih bang ƀing ta, kơ rĭm pô ƀing ta, Pô alum brơi kơ dŭm tơlơi hơning bơngơ̆t brơi ta, Pô čông ba hrŏm tŏng ta, Pô wai lăng pơgang brơi kơ ta. Hăng Ñu laĭ brơi kơ ta thâo mơ̆n, hlơi ƀu khăp kơ Ñu ôh, ƀu djă hiăp Ñu. Anŭn hiăp Yêsu Kristô Khua pơtŭm pơƀut brơi kơ ta pơpă. Amăng tơlơi mơak klă tui Yôhan, črăn 10 hlâo, glông 34, Yêsu Kristô Khua laĭ: Kâo jao brơi kơ gih tơlơi pơtăn phrâo. Khăp bĕ tơdruă kar hăng Kâo khăp laih kơ ƀing gih. Ta juăt pơmĭn, ta khăp kơ pô pơkŏn, ta khăp kơ sang anŏ ta, ta khăp kơ adơi amai adơi ayŏng ta, tui ta khăp. Tui tơlơi phiăn ƀing ta hmâo anai. Samơ̆ tui Yêsu Kristô Khua kiăng kơ pơđĭ pran jua ta truh pơ thâo bưp pran Khua Yang Adai, či laĭ khăp kar hăng Yêsu Kristô Khua khăp kơ ƀing ta. Khăp truh pơ pơrơngiă tơlơi hơdip Ñu pô yua kơ ta. Yêsu Kristô Khua ƀu djơ̆ pơtăn brơi kơ ta dŭm tơlơi anŭn hăng Ñu lui rai ƀing ta. Ñu thâo ta ană mơnuih tơdu rơmang. Ñu jao brơi kơ ta tơlơi hơdip Ñu pô. Ñu laĭ pơ Ama, Ñu pioh laĭ tơlơi hơdip Ñu amăng kơdrŭ mơyang, brơi hăng rah mơyang kiăng kơ Rĭm wơ̆t ta čơkă tŭ drơi mơyang, abih drơi jăn, abih pran jua, abih hơtai pô. Yêsu Kristô Khua mŭt amăng ta, dŏ hrŏm tom ta. Amăng kơtrư Jua Adai ñu amra mă bruă ƀơi tơlơi hơdip ta. Pơkơjăp brơi kơ ta, pơplih phrâo, pơkra glaĭ tum tơlơi ka djơ̆ ka hiam ƀơi tơlơi hơdip rĭm hrơi ƀing ta. Samơ̆ amăng hrơi hơdip, hơdôm wơ̆t ta thâo anăm kơyâo pơrơkal ƀơi drơi jăn ta, kiăng kơ ngă hmâo Khua Yang Adai klâo pô dŏ hrŏm tom ta. Rĭm wơ̆t ta thâo iâu laĭ, ta pioh pran jua kiăng kơ hmư̆ hiăp Khua Yang Adai, kiăng kơ hmư̆ Jua Adai git gai ƀơi ta hăng ih, hăng lơm ta gŭ mơ̆ng bit, hơgĕt ta hơdơr, tơdah ta ka tañ mơtam hơdơr kơ Khua Yang Adai, tañ ta ka tañ mơtam kiăng kơ kwưh rơkâo Khua Yang Adai pơpŭ brơi kơ ta hrơi hơdip hiam klă tui ñu kiăng ôh. Ta ka hmâo jua mơ̆ng Khua Yang Adai. Yua kơ Yêsu Kristô Khua amăng tơlơi mơak klă hrơi anai hiăp brơi kơ ta thâo. Yêsu Kristô Khua amra kwưh mơ̆ng Khua Yang Adai, hăng Ama amra pơkiaŏ rai pơ ta pô pơgang, pô Jua mơyang. Yua mơ̆ng Jua Adai pơplih pran jua ta, yua mơ̆ng Jua Adai git gai brơi kơ ta, ta amra thâo klep hrŏm hăng Yêsu Kristô Khua hơdip djơ̆ ană Khua Yang Adai. Hăng hmâo sa tơlơi alum brơi kơ ta jăk kơ ơi yă amĭ ama, adơi amai adơi ayŏng. Yêsu Kristô Khua pioh brơi kơ ta tơlơi rơnŭk rơnua mơ̆ng ñu. Tơlơi rơnŭk rơnua anai ƀu djơ̆ kar hăng rơnŭk rơnua mơ̆ng lŏn tơnah thâo brơi kơ ta ƀơi asơi huă ñam ƀơ̆ng ôh. Rơnŭk rơnua anai brơi kơ ta thâo ngă hmâo, thâo brơi kơ ta thâo đaŏ gưt bruă Khua Yang Adai amra pơtơgŭ abih bang ƀing ta, jao brơi kơ ta tơlơi hơdip mơ̆ng Yêsu Kristô Khua jao brơi. Amăng thun mơyang anai, thun ta ƀing pô nao juă amăng pran jua čang rơmang Khua Yang Adai, khul jơnum mơyang jak jao abih bang ƀing ta, hăng ta kwưh rơkâo jua mơ̆ng Khua Yang Adai pơhơdơr glaĭ brơi kơ ta thâo. Lơm ta čơkă tơlơi mơak klă mơ̆ng Khua Yang Adai, ta muai kiăng hơgĕt, ta muai kiăng tơlơi hơdip ană mơnuih ta ƀu pơđŭt amăng kơnuih ană mơnuih ôh, samơ̆ pơjing amăng kơnuih mơyang tui Yêsu Kristô Khua wăn brơi kơ ta. Ñu amra brơi kơ ta hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai, hăng hơdip nanao amăng Khua Yang Adai, amăng plơi hiam, amăng dêh čar pơtao Adai. Samơ̆ rơnŭk anai, tơlơi čang rơmang anŭn pơjing jơlan ƀing ta rơbat tui Yêsu Kristô Khua. Yêsu Kristô Khua lơm dŏ ƀơi lŏn tơnah, ñu ƀu hmâo anŏ đăn akŏ ôh. Ñu hơdip lĕp hrŏm hăng Khua Yang Adai pô Ama amăng tơlơi iâu laĭ. Ñu hơdip nanao tui Jua git gai brơi ñu. Tŭm wơ̆t čuh amăng bơyan Paskha anai, jĕ jĕm ta pơpŭ hơdơr bruă Jua Adai trŭn rai pơđĭ pran jua ƀing pô đaŏ gưt kơ Yêsu Kristô Khua. Pơđar ƀing pô đaŏ gưt kơ Yêsu Kristô Khua nao djŏp čar kơpar pơhmư̆ tơlơi mơak klă. Ta mŭt hrŏm iâu laĭ tơdruă. Phŭn jăk ta iâu laĭ brơi kơ pô akŏ tĭng phŭn ơi Lêô Tan Blu Bă, kiăng kơ ñu hmâo hiam drơi hiam jan, hmâo rơnŭk rơnua, hăng ñu hmâo tơlơi rơgơi mơ̆ng Jua Adai git gai ƀơi ñu. Hăng ta iâu laĭ brơi kơ abih bang ƀing pô apăn ruă, ƀing tĭng phŭn, ƀing tĭng kơna, ƀing dra pơđăm tăm pơkhŏm. Kiăng kơ yua mơ̆ng Khua Yang Adai bruă mă tơlơi hơdip ƀing gơñu, ƀing ta thâo hmư̆ hiăp Khua Yang Adai. Hăng ta iâu laĭ brơi kơ sang anŏ ƀing ta mơ̆n. Kiăng kơ rĭm pô ta jing pô ngă gơ̆ng kơ Khua Yang Adai amăng tơlơi hơdip sang anŏ ta. Ta thâo hiăp tơlơi hiam, tơlơi klă, thâo alum brơi kơ ană bă ta, thâo git gai wai lăng brơi kơ ană bă ƀing ta. Kiăng kơ lơm ta hơdip lĕp hrŏm Jua Adai git gai, tơlơi hơdip sang anŏ ta hmâo rơnŭk rơnua sĭt nik mơ̆ng Yêsu Kristô Khua jao brơi kơ ta. Ha wơ̆t dơ̆ng, čăk jeo abih bang ƀing ta, ơ ơi yă amĭ ama, adơi amai adơi ayŏng, hăng ƀing čơđai mơmuai. Ta thâo tui kơ yang sat, tui kơ tum tơlơi sat ƀat rơnŭk anai, kơnơ̆ng sa tơlơi dŏ tơkơ ƀơi Yêsu Kristô Khua. Kwưh rơkâo Amĭ Maria jao laĭ gum brơi kơ rĭm boh ƀing ta, kiăng kơ tơlơi hơdip ta lĕp hrŏm hăng Yêsu Kristô Khua, thâo ba Yêsu Kristô Khua kơ adơi amai adơi ayŏng ta. Phun jăk ta hmâo mơ̆, ta thâo čơkă mơ̆, hiăp mơ̆ng Khua Yang Adai kiăng kơ pơjing tơlơi hơdip ta. Ta hmâo tơlơi mơyŭn mơak, ta hmâo tơlơi hiôk. Ta amra thâo hiăp, thâo ngă gơ̆ng kơ Yêsu Kristô Khua. Bơni kơ Khua Yang Adai, bơni kơ Yêsu Kristô Khua. Kwưh rơkâo Jua mơ̆ng Khua Yang Adai git gai wai lăng brơi kơ abih bang ƀing ta. Bơni kơ abih bang thâo ƀuh hiăp kâo. Yang.